Күһүммүт күлэн-үөрэн, саһаран-сандааран, чугаһаан эрдэҕэ, оҕуруоппут аһа ситэн, минньигэс, сибиэһэй амтаннаах астарынан чугас дьоннорбутун күндүлүүр кэммит номнуо тиийэн кэллэҕэ. Ол курдук, бүгүн биһиги Александралыын кабачок алаадьытын уонна бэйэ оҕуруотуттан салаат оҥорон көрдөрүөхпүт. Бүгүҥҥү биэриибит ураты буолар, онон биһигини кытары бииргэ буолун, эбиэккитин тэҥҥэ астаһыаххытын сөп. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, быһа эфиргэ үлэлиибит, ол курдук экраҥҥытыгар көстөр QR-кодунан саҥа приложениены хачаайдаан, тиэргэн биэриигэ тутатына бэйэҕит ыйытыыларгытын эбэтэр баҕа санааларгытын ыыта тураргытын күүтэбит. Онон, дьэ, Александра, хаҕалыахха, туохтан саҕалыыбытый, кабачогуҥ наһаа үчүгэй, дик отой ситэн-хотон улааппыт ахан. Бу маннык улаатарыгар эн тугу гынаҕыный? Үтүө күннэн, Анечка. Үтүө күннэн, күндү көрөөччүлэр. Бу кабачок оҥорорго сүрдээх диэн боростуой дии саныыбын. Бары билэллэрэ буолуо диэн эмиэ эрэнэбин. Ну, мин бүгүн көрдөрүөҕүм хайдах кабачогу мин бэйэм оҥорорбун боростуойдук. Кабачогу ылабын, аҥаардыыбын. Бүгүн төһөнү буһарарбынан көрөбүн да, например, бу бот түтүттэн оҥорор буоллахпына маннык быһабын. Так, маны ууран кэбиһэбин. Уонна маны ыламмын бугурдук хаҕын боростуойдук. Оттон бу алаадьы оҥорорго ханнык сорт ордугуй? Или любой барарт? Любой сорт. Любой сордонон оҥоробун атах хас сыл аайы ханнык кабачогу олордубуппутунан. Онтон күөх өҥнөөх кытаанах оҕуспатах да? Ох, үчүгэй. Былырыын араҕас өҥнөөх кабачогу олордо сылдьыбытым. Онтукабын эмиэ уһун баҕайы буолар эбит, ол иһин наһаа сөбүлээбэтэҕим. Хадары продолговатый уһун баайылар. Ол иһин бу маны быйыл боростуой кабачогу олордубутум. Хата сүрдээҕин диэн үүннүлэр. Передачаны көрбүт буоллаххытына ааспытааҥы биэриигэ кабачоктары көрдөрөн аһарбытым. Бу маннык ыраастыырга эмиэ сүрдээх диэн боростуой. Сымнаҕас эбит дии. Сымнаҕас, аха. Холобура көрдөххө улахан кытаанах баа буолуох курдук дии. Онтон маннык ыраастаан бараммыт эмиэ икки гына аҥаардыыбын. Боростуойдук. Ой, эмиэтин. Так, маннык ылабыт. Аҥаардыыбыт. Кабачоктаах дьоннор баар буоллаххытына, хатаан оҥорбот дьоннорго диэн маннык кыракый бэйэм сүбэлэрбин биэрэбин. Ортотун маннык ылан кэбиһэбит. Сиэмэтин дии. Сиэмэтин. Сиэмэтин ыллыбыт уонна боростой баайдык маннык Ово, маннык кыннын даҕаны бэйэтэ үчүгэй баайдык кэлэр. Так, уонна биирин эмиэ. Бу маннык гынан бараммын, маннык мясорубкаҕа боростуой үс аҥыы маннык аҥаардыыбын. Оччоҕуна туох кырбыырга, эрийэргэ удобнай диибин. Онтон маннык туохтаах буоллаххытына манна гынарга эмиэ ол курдук туруоран эрэ оҥоруохха сөп премьерга көрдөрөөрүбүн да. Дьэ бу маннык гынан бараммыт кабачокпутун ылан манна ууран иһэбит. Аниска миэхэ уурар. Манна маннык ууран тураммыт эрийэбит. Оо, чука удобный бай. Удобный, түргэн. Бу же иһиппитигэр аны хорохтор туох дииллэр буутун отжимайдаан туох котлет иһин оҥороллор эбит. Кабачогунан. Мин буоллаҕына боруобалыы иликпин да буоллар, а так этэллэринэн иһиттэхпинэ моркову кытта кабачогу оҥороллор эбит. Морковь, кабачок, эмиэ укроп иҥин эбэллэр эбит. Бу маннык гынахпына уотуктар хаалан иһэллэр ону ылан иһэбин. Уонна эмиэ түргэн бу. Бу эмиэ туох удобнай баҕайы даачаҕа түргэн иҥин. Дьон кэлэригэр ыксыы сылдьар буоллахха, то биһиги эмиэ артыыстар били наар уже саха цирката үлэбитигэр таҕыстыбыт, үлэлээн эрэбит. Ону эмиэ били даачаҕар эмиэ сүүрэн кэлэҕин. Киэһэ уу кутан бараҕын. Бэҕэһээ бу уу кутан кэлэн бараммын хаалбытым. Уонна эһиэхэ бүгүҥҥү биэриигэ ити Эмиэ тугу удо ханнык түргэнник буһараллара көрдөрүөхпүн сөбүй диэммин толкуйдаан бараммын кабачогунан маннык түргэн буолсу диэммин толкуйдаатым. Бу манна биһиги уутун эҥин ыкпаппыт. Аха. Просто хымыт эрэ эбэбит. Онно бурдук. Онно бурдугуттан эмиэ бэйэм Көрөн. аха көрөн кутаҕын. Именно баччакый-баччакый диэн буолбатах. Кабачок все на били харахханан көрөн. Бүттэ. Бу мантыкпытын чөбөтү хостоон ылабыт. Туох баарын иһигэр хостоотубут. Вот. Бу үчүгэй баҕайы буолла. Мантыкпытыгар биир сымыыт эбэбит. Биир сымыыт эптибит. Иккис сымыыт наадата суох. Туспутун кутабыт. Тустуубут кыратык. Эмиэ на глаз. Ну, примерно бурдук. Кабачок эмиэ били оҕурсуу курдук тууһу эмиэ ылар. Ол иһин маннык куттубут. Биир чайная ложка курдук Биир чайная ложка курдук аха. Баччакый бу маннык иһиккэ маннык буолар да. Сымыыты кытта буккуйдубут. Ааспыкка биһиги алаадьытын Александр алаадьытын амсайбыппыт, наһаа минньигэс этэ. Онтон өссө уонна кабачогунан өссө тугу хайыгын астыгыный? Кабачогунан күһүн эбэһээт били оҕуруот бардын хомуйуутун саҕана лечо оҥоробун. Лечоны эмиэ сладкий перец, морковь, кабачок уонна улахан туохха тураран эрэ баахха баахха сразу маннык аҥаарынан сразу элбэҕи оҥоробун. Оны истиклээҥкэлэри эмиэ барытын эрдэ бэлэмнээн, ыраастаан, паары гынан баран, онтукпар сразу кутардыы бэлэм турабын. Онно уже киһи биир киһи оҥороругар да миэхэ наар кыыһым көмөлөһөр, ол иһин кыыспынаан иккиэн бииргэ сразу өйдөһөр киһи били под рукой баара үчүгэй, онон тэҥҥэ ким эрэ тугу эрэ кырбыыр, ким эрэ тугу эрэ гынар диэн оннук оҥорон иһэбит. Вот. То маннык на глаз көрөҥҥүн эмиэ примерно көрөн бу курдук оҥордубут. Сөп. Төһө бурдугу ыларынан Наһаа элбэҕи куппаппыт. Почти биир кыракый стакан курдугу куттубут дии. Вот. Уонна бу манна хобордооҕу ылан ууран кэбиһиэххин сөп, бара. Кылыйа түрдүн. Эрдэттэн плитканы холбообутум. Бу манна таһырдьа олорон маамам, ийэм олорон эрэ таһырдьа астыырын наһаа сөбүлүүр. Ол иһин мин эмиэ кыра эрдэхпиттэн били көрөр буоламмын, эмиэ таһырдьа астыырбын наһаа сөбүлүүбүн. Салгыҥҥа о били сиэҥҥин эмиэ көрө сылдьаҥҥын, хараҕыҥ далыгар сылдьар. Ону көрө-көрөҕүн манна бу курдук алаадьы, балык иһин жарилыырга үчүгэй баҕайы. Сыта-сымара. Бу бүттүбүт. Бэлэм. Тугун консистенциятын көрдөрүөххэ. Консистенцията маннык. Боростой. Вот. Маны буллаҕына арыыбытыгар билигин кыратык арыыбыт сылыйа түстүн. Сылыйа түһүөр дылы киһи эмиэ кэпсэтэрбит баар. Биһи билигин оҕурсуунан салаат оҥоруохха Сөп. Так, салааппытыгар оҕурсуу кырбыыбыт. Оҕурсууну Хаһааҥҥыттан сиэбиккитий? Оҕурсуну ото Сорохтор наһаа эрдэ сиэбиттэрэ. Мин буолла Хайдах баһаҕыный? Маннык да? Аха. Аҥаардаан дии. Маннык аҥаардаан. Мин буолла июнь 10 июня уже таһаарааччыбын. Оҕурсуулары аҕалан олордооччубун. Онтон уже хаһыска диэхпиний бүтүүтүгэр эҥин Кыракый оҕурсуулара уже бэлэм буолаллар. Араастаан быһыахха сөп, салаата эмиэ араастаан оҥоруохха сөп. Били үчүгэй баай китайскай салааттар эмиэ бааллар дии. Битые огурцы. Туохтаах ким этэй? Оннук да гыныахха сөп, маннык бу маннык да быһыахха сөп. Боростуойдук инник или вообще араастаан бу курдук эргитэ-эргитэ быһыахха сөп. Ону мин били эмиэ араас сиринэн соҕурунан сылдьар буоламмын ким хайдах оҥорорун көрөөччүбүн. Бэйэм хаһаайка быһыытынан интириэһиргээммин. Хайдах быһалларый, тугу гыналларый, онно наһаа туох буотахпын. Даачаҕа кэллэхпитинэ биһиэнэ наар куруутун түргэнник туох бэлэмнэнэринэн. Ээ, түргэн ник оҕурсуну быһар туох ньыма баар этэ, ону көрдөрүөм дуу дии санаабытым. Ээ, бу манан көрдөр. Мантыкайыҥ туох буолуохтаах. Уһун туохха табыллар эбит. Ээ, сөп. Оҕурсу, оҕурсууга буоллаҕына эмиэ ити рукколаны кытта укроп бу курдук салааты кытта куттахха наһаа үчүгэй буолар. Ону кыһын наһаа ахтабыт эмиэ. Даачабыт аһан ол иһин маннык бэлэм астар баар буолаллар, атыыланаллар, набор. Ол оннуктартан эмиэ ыламмын рукколалааҕы ылааччыбын эбэһээт. Били эппитим курдук ааспыт биэриилэргэ сиэним эмиэ сүрдээҕин диэн сөбүлүүр ол иһин рукколаны кытта эмиэ маннык же помидордаах оҕурсуулаах оҥоробут. Уонна өссө оҕурсууну сорохтор эмиэ храни гыналлар эбит. Ону баҕар ким эмит билэр буоллаҕына билигин баҕар звоннаан миэхэ этиэхтэрэ дуу диэн эрэнэбин. Оҕурсууну кыһыҥҥыга хайдах хаһааналларын билиэхпин наһаа баҕарабын. Ой. Так, биһи уже арыыбыт бэлэм буолла. Анечка оччоҕуна салааты оҥоро турар бириэмэтигэр мин алаадьыбын оҥоро туруом, кута туруом да. То алаадьыны кутарга эмиэ маннык кыракый соҕус хомуоһунан кутуохха сөп. Курдук. Или же маннык били ложканнан оҥорбут же ложкабытынан маннык кутуохха сөп кыралаан. То маннык гынар эмиэ ложканан кутан туох кыракый алаадьыны оҥорор буоллаххына маннык. Ата арыы улахан гынар буоллаххына арыы хомуоһунан кутаҕын. Сөп. Форматын эмиэ форматын биэрэргэр били ложка удобнай. Бу курдук били ложкаҕа ылан бараҥҥын бу маннык форматын хайдах төгүрүк гыныаххын баҕарар буоллаххына эрдэттэн эриэ охсоҕун. Уоппут наһаа күүстээх эбит. Арый намтатан биэриэххэ. Төһө элбэх кабачогу иһэтиит быйыл? А тоже сии сатаатыбыт. Хаһааҥҥыттан? Июль ортотуттан уже сиэбиппит. Кабачок потом били эрдэ эмиэ олордон кэбиспит этим быйыл. Туохпар түннүкпэр. Онон тукам кэлэн хата түргэн баайдык биэрэн вилканы хайаабатахпын дии Туох вилка наада да? Тимир вилканы таабатахпын. Вот маннык эргитэн иһэбит. Так. Бу сыт бөҕөтө таҕыста. Наһаа үчүгэй. Сайыммыт баһаалыста бүтүмэ. Өссө уһаан биэр күннээх күннэр туруун диэн алҕыы-алҕыыбыт. Элбэх урожайда биэр диэн алҕаан тураммыт маннык. Аһаа. Алаадьыбытын алгыстаах алаадьыбытын кабачковай алаадьыбытын оҥоробут. Эһиэхэ үлэҕитигэр элбэх ситиһиини баҕарабын. Махтал. НВК-ны биһи сөбүлээн бары көрөбүт. Кэлэн устубуккутугар улахан махтал. Эһиэхэ махтал. Вот, маннык курдук алаадьылар буолаллар. Эһиэхэ баҕар ыалдьыттар соһуччу ыалдьыттар иһин кэлэр буоллахтарына, кабачоктаах буоллаххытына, маннык түргэн баайытык оҥорорго сүрдээх үчүгэй, минньигэс. Уонна кабачоктаах алаадьыны тугу кытта сиэххэ сөбүй диир буоллахха, ити мин күһүн тэллэй хомуйарбын сөбүлүүбүн. Ойуурга бараммын ардах түстэ даҕаны били бары ойуурга барабыт тэллэй көрдүөнү тэллэйдээн кэлэн баран кабачоктаах алаадьы оҥорон баран кабачоктаах алаадьыны кытта тэллэй сиир наһаа үчүгэй. Ону бүгүн мин эһиэхэ уже бэлэмнээбитим. Аһаа тэллэй тэллэй тэллэйи Тэллэйи хайдах хаһаанаҕыный? Тэллэйи хаһаанарга эмиэ араастаан хаһааныахха сөп. Бэйэтинэн даҕаны тоҥорон кэбиһэллэр. Мин эмиэ оннук гынабын. Үспүйдаабатахпына, бириэмэбинэн көрөммүн. Есть бириэмэлээх буоллахпына жарилаан луктаах, чесноктаах жарилаан бэлэмнээн бараммын холодильникка били Пакетка кутан. Аха. Бэлэм пакеттар бааллар. Оннук сразу уган хайыахха сөп эбит дии, хаһаанаҕын дии. Аха, холодильникка уже пакетка пакет үчүгэйэ диэн били пласт пласт бу биир тэлгэтэн бараҥҥын маннык синньигэс туох оҥорон бараҥҥын үрүт үрдүтүгэр ууран иһэҕин оччоҕуна Ону миэстэ миэстэ да ылбат дии. Да, миэстэ да ылбат. Ото бу ханнык тэллэйдэрий? Бу маслята. Барыта масленок. Барыта масленок, аха. Масленоктары тоҕо луугу кытта, чесногу кытта Билигин сотору дьэ жарилаан. эмиэ тэллэйбит тэлэйдиир Тэллэйбит сезона кэлиэҕэ. Сотору. Онон бу кабачогу кытта ким хайдах сөбүлүүрүнэн уонна сибиэһэй хортуосканы кытта наһаа үчүгэй буолар. Сибиэһэй хортуосканы кытта тэллэй. Аны саныыбын Александра той бириэмэтэ суох курдук эмиэ даҕаны эмиэ даҕаны отой барытын успейдыыр курдук творческай дьоннор холобура кэлии-барыы үлэ үгэнигэр сылдьан өссө ол быһыар оҕуруоттаах барытын успейдаан Тэллэйдии да охсон. Биһи би уже циркалар үлэҕэ тахсыбыппыт диэн эппитим дии, онон сарсыарда мин дьарыгым циркаҕа 9 чаастан, бэйэм били биир чаас иһигэр холууптарбынан, попугайдарынан, сабааларынан дьарыктанан успейдаан бараммын основной репетицияларга эҥин сылдьабын, бэйэм реквизиппин оҥостобун, хайдах саҥа нүөмэри оҥорорбун толкуйдуубун да. Онтон киэһэлик уже били манна даачаҕа сүүрэн кэлэҕин. Икки күн буола-буола уу биэрэллэр, онон үчүгэй баайы. Аха, водопроводтаах. Аха, инньэ кэлэн быйыл ото, конечно, сибэкким наһаа элбэх буолан туохпутун игин ылбыппыт үчүгэй баҕайы били уһун туохтар баарлар шнурдар ууһарга онньо гынан сиэним эмиэ хата көмө киһитэ үс саастаах киһи онтукабытын тута сылдьан сүүрэ сылдьар ата конечно бастаан мата тэлгэһэбит барыта уу буолбута онтон кэнники үөрэммитэ уонна били баттыыр туохтаах онон үчүгэй баа эмиэ оҕоҕо били илиитэ туохтууругар хамсыырыгар эмиэ дьарык курдук буолар буоллаҕа дии ол иһин манна кутаҕын онтон арааран баран иккис сибэккигэ бараҕын диэн хата үөрэтэммин инньэ гынан ону кыыһым этэр сиэҥҥин эмиэ дрессировкалыыгын диир инньэ гынан сиэммин кытары дрессировкаламмын хата көмө киһитэ буолла эмиэ үөрэбин вот маннык уже алаадьылар бэлэмнэр Сыта да үчүгэйэ. Салфеткаҕа эмиэ буолла. Салфеткаҕа ууруохтаах этим. Салфеткаҕа ууран баран оччоҕуна били арыыта түһэр. Аны дьигинэ били наар ыйыталлар бу хайдах фигураҕын иһин хайдах көрөҕүнүй арыылааҕы сиигин дуо дииллэр диэччилэр. Ону ото ким бэйэм маннык комплекциялаахпын быһыылаах. Уонна ийэм наар этэр этэ. растительнай арыыны кыратык сиэтэххинэ туох да буолбаккын, наоборот. Наоборот, организмҥа арыы иһин биир наада диэччи. А так, конечно, кыра сылдьаммын били хореографияҕа үөрэнэрбэр эмиэ кыра эрдэхпинэ бобуулаах буолааччыбын. Итини иһиэмэ, маны иһиэмэ. Манта кэнники улаатан бараммын хата бу туу барытын сиибин. Ото ынах хамсанан иһиэххэ наада эбит. Оннук буоллаа дии. Хамсанаҕын, оччоҕуна били уонна ууну главное элбэҕи иһиэххэ наада. Хамсаныахха наада. Ууну эмиэ били эн былыр киһи буллаҕын дии. Оҕуруот оттон бу кабачоктан ураты өссө атын холобура там патиссон, баклажан игин майгынныыр оҕуруот астарын Олордон көрбөтөҕүн? Олордон көрбөтөҕүн. А так буоллаҕына тыкваны наһаа сөбүлүүбүн. Тыквеннай кассаны биирдэ иһиэбитим. Уонна тыква олордуохпун баҕарабын. Тыква олордор эмиэ боруобалаан көрбүт киһи эһиил олордуох диэтибит. Уонна арбуһа эмиэ көрдүм. Биир подругабар тиийэммин көрбүтүм арбуһа сүрдээх диэн улахан. Тыкваны чэпчэки дииллэр дии. Да? Тыкваны тыквенный кашаны сиэммэр сиэтээрибин уонна тыквенный сок бар. Ону наһаа сөбүлээтибит. Тыквенный сок маннык атыыланар эбит. Ону иһэн көрөн баран эмиэ киһи дьиэтигэр эмиэ мурс оннугар да оҥоруохха эбит диэн. Бүгүн, бүгүн эһиэхэ маннык бэлэмнээтим. Кыратык көрдөрөн ааһыахха. Бу манна буоллаҕына туох облепиховый чай. Облепиховый чайда иһэ олорор хата. Уолбут эмиэ кэлэн облепиховый чай иһиэҕэ. Диэммин сарсыардаттан Курдук бэлэмнэ. Облепиха үчүгэй, тымныйыыга эҥин. Бу маннык буолар. Облепиханы ылаҥҥын туохха блендердыыбыт. Блендердаан бараммын маннык посудкаҕа кутабын уонна итии ууннан үрдүнэн саба кутабын. Уонна саахар кутабын. Бүттэ? Бүттэ дии. Уонна Итиннэ аҕыйах облепиханы оҥордоххуна лимоннуохха да сөп, мята да кутуохха сөп. Уонна минньигэс баҕайы бэйэм доруобуйаҕа даҕаны туһалаах буолбутугар операторга эмиэ бэлэмнээтим. Уонна Буланы бэйэ оҕуруотуттан быһалаах. Бэйэ оҕуруотуттан аһаа. Ааспыт биэриилэргэ көрдөрбүппүт. Бэйэбит оҕуруоппут Дьэдьэн. Дьэдьэнэ. Уай, наһаа Дьэдьэни эмиэ аспыкка эппитим, кыралаан бу курдук пиалкаҕа о баччалыынан хомуйабыт да. Баччалы дьэдьэни хомуйдубут даҕаны эмиэ сразу баранньатын оҥорон иһэбит. Онтон бу эмиэ. Бу эмиэ. Бу Бу моонньоҕон. Эмиэ Эмиэ бэйэ оҕуруоттан. Бэйэ Бэйэ оҕуруотуттан. тиэргэниттэн. Моонньоҕон баранньатын эмиэ араастаан оҥоруохха сөп. Сорохтор били желатинныыллар, оҥоххойуллар. Мин буоллаҕына боростуой сахарный сироп оҥоробун. Уонна ол сиропка били эмиэ блендердаабыт моонньоҕоммун сразу блендердаан бараммын үтүтүгэр кутан бараммын оргута түһэбин. Онтон Ол бастакы партиям один к одному оҥорон бараммын оргуту түһэбин. Онтон арахсан баран, сотору оҕус буолан баран, эмиэ холбуубун. Уонна били барыанньабын элбэтиэхпин баҕарар буоллахпына, өссө саахар эбэбин уонна эмиэ оргутабын. Оччоҕуна Биэриибит эмиэ түмүктэнэрэ той тиийэн кэллэ. Алаадьыбытын боруобалыахха. Так, аны ыла охсобут. Уонна сойбут алаадьылар итиннэ тарелкалар бааллар. Тарелкаларга уураммыт алаадьыларбытын боруобалыаххайыҥ. Вот. Андыара. Эрэ. Дара амсайыахха. Сайыаххайын. Да, күндү көрөөччүлэр, бу курдук. Ой, одыр киһи хаҥарарыгар даҕаны минньигэһин тэҥҥэ бу курдук биһини кытары астаһыаххытын сөп. Эбиэттээччилэргэ минньигэстик аһааҥ диибит. Уонна онтон аныгыс биэриигэ көрсүөххэйиҥ диэн этэбит. Наһаа Этэҥҥэ үчүгэй. көрсүөххэ дылы. Наһаа үчүгэй. Манна өссө туора кутуохха сөп буолуо дии. Укроптуохха сөп, или петрушка кутуохха сөп, арай аһыҕа соҥороххун баара былаҕына. Бэйэн туоххунан чеснок да кутуоххун сөп. Чесноктаатаххына арыы вкуһа атын буолар. Маннык немножко горьковатый.